Кӑҫал Чӑваш Енӗн тӗп хулинче виҫӗ ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗрне унчченхи ача сачӗ пулнӑ ҫурта тавӑрса ӳсӗҫ. Тепӗр иккӗшне вара ҫӗнӗрен хӑпартма пуҫланӑ. Строительство ӗҫӗсем епле пынипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Финн лапамӗнче 220, Волжский 3 микрорайонта 170 ытла. Каҫхи шкул ҫуртӗнче 185 вырӑнлӑх ача-пӑча садне уҫма палӑртнӑ. Премьер-министр каланӑ тӑрӑх, пур объекта та укҫа-тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Кашни строительство компанийӗпе пӗр вӑхӑтрах килӗшӳ ҫирӗплетсе ӗҫ пуҫарнӑ. Иван Моторин кашни объекта пӑхса тухса ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Волжский 3 микрорайонти ӗҫ тапхӑрӗ графикпа килӗшӳллӗн пырать пулсан, Финн лапамӗ ку енӗпе юлса пырать. Ҫавӑнпа та унӑн икӗ уйӑхра ӗҫе йӗркелесе ҫитермелле. Йывӑр объектсенчен пӗри каҫхи шкул зданийӗ шутланса тӑрать. Ӑна «Союзстройинвест» компани ҫӗклет. Строительство организацийӗн директорӗ Эдуард Резяпов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен умӗнче кашни кунах документаципе реконструкци ыйтӑвӗсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫапах та компани юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина.